Kemarinan kalau Bang Omar nggak berangkat, diuber-uber suruh berangkat. Biar pulangnya cepet dapet duit ya Bang ya. Sekarang giliran udah mau berangkat, suruh tunda. Emangnya kenapa sih, Nyak? Soalnya duit lu udah dipakai buat beli kompor. Abang sakit hati tinggal di sini. Apalagi kalau dibanding-bandingin sama Bang Umar tuh. Bener kata abang, ayah sakit hati. Jadi kapan bang kita cari kontrakan? Ntar ya, kalau udah ada Udah ada kontrakannya? duitnya. Pak. Ngapain bengong-bengong sendirian di situ? Ya tahu nih. Pasti lagi pusing kan? Mikirin si Bobby no, yang kawin cerai mulu. Siapa yang mikirin Bobby? Lagian, Po, jodoh teh di tangan Tuhan. Siapa sih yang bisa menjamin hubungan kita bisa langgeng sama pasangan kita? Yeah. Tumbenan pinter dia. Tapi, Pak, terus ngapain di situ aja? Lagi nunggu kiriman barang. Barang apaan? Biasa. Saya emang nggak mau pamer. Kalau ngomong gimana gitu. Ntar ujung-ujungnya empong ngiri lagi. Lagu lo ya. Sorry, maaf aja. Seumur-umur gue kagak pernah ngiri sama lu. Alah, paling juga nunggu kiriman cobek. Akhirnya udah datang pesanan saya. Hebat juga eh. Jadi permintaan Ani dikabulin, Mr. Raja Gobal. Alhamdulillah. Ya khair, ya khair. Ana paham. Jadi kalau Ana sudah pegang fulus 1,5 juta, bukroh besok Ana berangkat. Alhamdulillah. Ya khair, Mr. Raja Gobal. Bukroh Ana berangkat. Iya, Mr. Raja Gobal. Di sini Ana taab, takban, pusing. Banyak sih tawaran kerjaan. Tapi masa Ana disuruh jadi tukang kebun, supir, tukang cuci piring. Ah, nggak level sama Ana. Nggak pas sama keahlian Ana. Iya, Mr. Raja Gobal. Ente pikirin lagi. Sambil Ana ngumpulin fulus. Ya khair, ya khair, ya khair. Syukran kathiron, Mr. Raja Gobal. Ya khair. Assalamualaikum. Wih, Bang Umar mau kerja lagi di luar. Tepat sekali. Bukro Ana mau berangkat ke Malaysia. Mau bekerja sama Mr. Raja Gobal. Ih, Mr. Raja Gobal pelatih Malaysia. Wah, itu Mr. Raja Gobal. Ini Mr. Raja Gobal. Oh, pelatih bola juga? Lah, juragan angkot. Akhirnya teh kebeli juga, ih, kompor. Aduh. Wih, Mi. Habis beli apaan, Mi? Tah, Bob, papi teh habis beli kompor baru, tah. Enak ya, Mi. Kalau kompor yang lama rusak, bisa diganti sama kompor yang baru. Kalau istri yang lama, bisa diganti sama istri yang baru nggak ya, Mi? Kamu teh kepingin nikah lagi? Soalnya kan Bobi kesepian nih, Mi. Kalau malam-malam kedinginan, nggak ada yang nemenin di kasur, nggak ada yang peluk. Ulu, ulu, Bobi. Belum juga seminggu, baunya si Iren tuh masih ada. Kamu kira teh nyari istri gampang? Ingat ya, kamu teh udah 2 kali gagal. Kamu tuh harus benar nyari menantu buat Mami. Yang gagal itu bukan Bobi. Jadi siapa? Mami. Hah? Ayo inget, yang nyariin istri buat Bobi, dua-duanya kan Mami. Cuma 500.000. Bakal beli kompor kurang 1 juta nih. Mana ya minjem sama siapa? Sinta, Sinta. Ah, Nya mau ngasih duit ya? Enak aja lo ngasih duit. Yang ada gue mau ngutang. Punya duit kagak? 1 juta? Ya ampunnya, Ayah mana punya duit sebanyak itu? Ngelihat aja jarang. Bang Riki kan cuma tukang ojeknya, nggak mungkin punya duit segitu. Makanya lu kalau cari laki, cari yang kerjanya lebih oke. Yang penghasilannya lebih oke. Jadi bisa nyenengin nyak lo nih. Kan? Biasaan lu. Kalau dikasih tahu, mewek lagi lu. Nih, Buat lap air matanya. Bakal nutupin muka lo. Males gue. Nya? Bakal bayar kompor baru. Kompornya harganya 1,5 juta. Aye baru punya duit 500.000, kurang 1 juta nih. Abang ada kan? Aye udah pesen, Bang. Ntar sore dianterin kemari. Aduh, Nya. Kompor yang di rumah itu kan masih bagus. Ngapain beli? Mana harganya mahal lagi. Kan ada kompor yang harga 200 ribuan, Nya. Kenapa sih, Bang? Abang mau bilang kalau kompor yang Aye beli itu kemahalan, terus abang kagak punya duit gitu? Lah, kalau nggak punya duit bilang aja, pakai khotbah lagi ribet. Siapa bilang saya nggak punya duit? Saya. Emang bener? Bukroh, Anda pasti berangkat ke Malaysia. Alhamdulillah, syukron katiron, Mr. Raja Gopal. Siap, fulus sudah Anda siapkan. Ya khair, ya khair. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ya, DJ. Abang. Bukroh, Anda berangkat ke Malaysia. Asik, abang. Toyib. Toyib, Bang. Tapi kan tadi duitnya udah diambil sama Nyak. Nah, justru itu ente ambil. Nanti takut keburu dipakai sama Nyak. Kok ayah abang aja deh yang ambil? Ya, ente dong, Je. Kan ente anaknya. Ayo, yang mau pergi ke Malaysia siapa? Ana. Yang butuh duitnya siapa? Ana. Berarti yang ngambil duitnya siapa? Ana, ente, Je. Empat sehat lima sempurna. Say, minum abang mana? Ya, nih anaknya bagus. Kerjaannya gares aja. Lu tuh nggak pernah ngasih uang belanja tapi makan mulu kerjaannya. Contoh no si Umar. Abang lo, nih lihat. Nyak baru dibeliin kompor baru, mahal lagi. Kalau lo mana? Boro-boro nyenengin hati gue. Buat lo sama bini lo aja, kagak pernah kan? Hah, payah. Kompor baru. Nah, good news, Nyak. Good news, news, news. Good news, Toyib. Apaan sih lo, Nyak news, Nyak news? Good news. Hah? Berita bagus bin mak news. Berita apaan? Besok Anda berangkat lagi ke luar negeri. Oh? Ya, ke Malaysia. Hah? Mau nantang bola lo? Ya, Anda mau sugul, mau kerja. Artinya, Nyak, Nyak kudu balikin no yang 1 juta yang tadinya cowok dari kita. Ah, gua putusin. Lu berangkatnya ditunda. Ya elah, Nyak bagaimana sih, Nyak? Kemarinan kalau Bang Umar nggak berangkat, diuber-uber suruh berangkat. Biar pulangnya cepet dapet duit ya, Bang ya? Sekarang giliran udah mau berangkat, suruh tunda. Emangnya kenapa sih, Nyak? Soalnya duit lu udah dipakai buat beli kompor. Nyak. Kalau jadi makan. Loh, emang kenapa, Bang? Kan di sini enak, nggak usah bayar kontrakan. Makan gratis, semuanya dibayarin. Mendingan kita cari kontrakan baru. Kita tinggal sendiri aja. Abang sakit hati tinggal di sini. Apalagi kalau dibanding-bandingin sama Bang Umar tuh. Bener kata Abang, ayah sakit hati. Jadi kapan, Bang, kita cari kontrakan? Ntar ya, kalau udah ada. Udah ada kontrakannya? Duitnya. Mending Abang coba tunda dulu deh tuh berangkatnya ke Malaysia. Lah. Nanti denger aneh, Je. Kesempatan nggak akan datang 2 kali. Iya, tapi gimana, Bang? Kita kan duitnya kurang. Masa iya mau dipaksain? Bagaimana, Je? Duit emang kurang, tapi kan masih ada kompor. Emangnya Abang mau ke Malaysia naik kompor? Kapan nyampenya? Servisannya udah beres. Dijamin nasi tidak lagi menjadi bubur. Oh iya, yakin nih Pak? Benar yakin. Asal diisi beras, yang diisi yang lain. Masih tahu. 50.000 aja. Makasih ya Pak. Ya. Assalamualaikum, Amidan. Waalaikumsalam, Umar. Aduh. Ini Amidan. Ana datang ke sini ada keperluan. Mau servis? Lah. Ana ke sini mau jual kompor, Amidan. Aduh, Umar. Di sini nggak terima jual beli. Terimanya terima servis. Udah servis, terima kasih. Salam, Amidan. Tolongin Ana. Ini kompor punya sohib Ana. Dia lagi butuh fulus. Memang mau dijual berapa? Cuman 1 juta rupiah. Wah, 1 juta. Gimana kalau 1.500.000? Sawa Amidan. Ya khair, ya khair. Toyib, Toyib, Bang Toyib. Kompornya. Ini uangnya. Amidan, kok cuma 500.000? Yang 1 jutanya, Umar boleh servis gratis di sini selama 1 bulan. Ya salam Amidan. Harga kompornya 450.000. Iya. Nih, saya bayar dengan uang 500.000. Jadi kembalinya 50.000. Makasih Bang Marlon. Iya, iya. Tapi saya nggak bawa kembalian. Loh. Gimana kalau pakai ini? Ini. Kayak supermarket aja, uang kembalian diganti dengan permen. Nggak. Saya minta uangnya aja. Kalau gitu besok ya Bang Marlon. Uang kembaliannya? Nuker uangnya. Hei, ente mau kemana? Nggak nganterin anak ke bandara? Kagak, aye mau cari kontrakan. Ente nggak nyesel? Ane nih mau berangkat ke Malaysia. Makasih Bang, Mendingan cari kontrakan daripada nganterin ke bandara. Assalamualaikum. Salam. Boleh lah adab. Bang, udah tenang aja. Kan masih ada Aye. Ntar Aye aja nganterin abang ke bandara. Asik, abang. Lagian kan Aye seumur hidup belum pernah nong liat bandara. Pengen buat lihat. Ya. Lah, Ane mau berangkat ke Malaysia bukan dari bandara, tapi dari kantor agen TKI. Ya, jadi kagak bisa nganter ke bandara saya. Lah, Babe sama Nya mana? Aduh, di dalam. Yaudah, Ane pamitan dulu ya. Iya. Ya, jadi ke bandara dah. Apa sih, Bang? Senyum aja. Roman-romannya lagi happy nih. Nya, Babe mau ngasih sesuatu yang spesial buat Nya. Hah? Tumbenan amat pakai spesial segala. Apaan tuh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nya, Babe. Doain Ana sekarang mau berangkat, ya. Semoga kerjaan Ana di Malaysia lancar. Amin. Dapat berkah. Amin. Ya, amin. Kita anterin aja. Yuk. Beneran. Ya. Lah. Ana kan ngumpul di kantor agen TKI, jadi Nya sama Babe kagak usah nganterin, Oh, ya. iya. Cukup doanya saja. Ah, iya. Ya, udah, Ana jalan ya. Iya, beres doain. Ya. Yuk, hati-hati ya, jalan ya. Oke, hati-hati ya. Kasih kabar, jangan lupa lo ya. Pastinya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Ayo penasaran nih mau ngasih apaan sih? Buang dong. Penasaran. Nya, tunggu di sini sebentar ya. Tumbenan gua dapet apaan nih? Nya, ini Nya. Nih, nih. Apaan nih, Bang? Ya udah, Nya buka aja sendiri. Buka ya. Ini kan kompor saya, Bang. Enak aja. Ini kompornya baru Babe belinya. Beli sama siapa? Babe, Ya. ini ada Papi Dan. Ada tamu, noh. Papi Dan. Ya. Ini saya mau ngasihin uang kembalian yang tadi malam. Nah, ininya kompornya Babe beli dari Pak Daan. Ini uang baliknya. Lah, emangnya Pok Firda kompornya jual? Enggak, kompornya Mami Firda masih ada di rumah. Yang ini saya dapat beli. Beli sama siapa? Sama Umar. Malaysia, Malaysia nak datang. Umar sini, Umar. Kompor gua kenapa lo jual lagi sama si Babe? Hah? Balikin. Sini lagi. Gila, masalah kompornya. Biar Anda jelasin ya. Wabillahi wa taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.